Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtimula, kalman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. Ang ganda ng saranggola ko. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news And public service. worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. K5 News FM. Tawanan! Kulitan! More fun! Macho Kulit. Kampiyon! Laugh Out Loud. Laugh out loud! Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan! More Kulitan! Kulitan! More fun. More fun! Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Ang
susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata, tinulang tututikba ng matangos na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nawagid ya? Ladies and gentlemen, we welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! For 3 on your favorite radio stations, the number 1 K5 News FM. October 30, 2024 ka K5. Mabuwas 31 na. Sweldo na naman kita mga ka K5. Pag-abot naman sa sweldo, kadto naman sang mga utang kag inugbayad na lang. Well, subong nga hapon mga ka K5. Enjoy nato ng aton nga afternoon Laugh Out Loud sa number 1 radio station sa Pilipinas. Ito ang Himpilan Kinagigiliwan 88.7 K5 News FM Philippines, championing the lives of the Filipino. Well, subong mga ka-K5 naton, hindi magkalipat mag-inom sa DTX Coffee Mix, DTX 500, Mighty C, D3 Bio, ang mga suplemento ni Dr. Ramil Oy K5. Mga taga Bacolod City da, good afternoon sa inyo. Rojas City, good afternoon. Antique, Sara, good afternoon sa inyo. Tanan-tanan. Well, subong hapon mga ka-K5. Kung ikaw naga-enjoy na subong, naga-enjoy man si Macho Kulit. Kay karon, may ara naman kita nga pakalam nga ang title, Ginbayaan sang bana ang asawa, tuman katamad kag chismusa. Kaluluoy lamang. Well, subong hapon, tempo na subong sa pagtulutam yaw. Kampiyon! Well, sa mga ka-K5 naton nga nagapamati subong sa 88.7 K5 News FM, ginatamyaw naton subong si Mrs. Jackie Royni. Nga nagapamati man subong sa aton, good afternoon sa inyo Mrs. Jackie. Especially pagid sa kay Sir Arman Guay. Gapamati. Sir Joe Mar Galias ang taxi nga gisakyan ko. So Joe Mar, good afternoon sa imo. Mayo Sir Joe Mar, may mga tupiko kami gina. Suwabe lang. O, tamyaw na to ng bahay nga gwapa sa Lapas. Nagalakat ka sa dalan si Jen Jen. Good afternoon. Kay 5 Edmar. Kay Sir Flo dira sa Sara, good afternoon. Kay Ma'am Manilin, kay Jeffrey. Nagatutok man supon si Jackie Galicia. Good afternoon kay K5 Macho Kulit. Greet ko lang daga Antica. Good afternoon sa inyo, Jackie. Ara ko da karon sa may Lumanggas ka K5. Lubantayan nyo da. Well, subong para sa aton nga pakalam to the max. Siguro may caller kita subong hapon ay. Mayong hapon. Good afternoon. Hello.
Mayong hapon. Sino ni? Sino? Oh, Mr. Gwapo, kamusta ka na? Doon ko bag-ulan ta kabati o duga, bag-ulan ta kabati isang tingog mo subong haw. Ha? Ay, naano naman ang imo nga cellphone man. Hindi ko kaintindi. Hindi mapatian. Ihambal bala maayo bala. O, ano? Hello? Hello, mayong hapon. Gwapo? May gusto ka ipakalam, subong? Wala lang. Wala ka ipakalam sa ako. May share ka na guro O basi ka pangita kamiga, ano? Ito kamiga. Wala ka pamiga? Oo nga, tamyaw. Sige, tamyaw. Tamyaw, dali. Tamyaw. Dahil sa... Kasakulit. Ano? Tamyaw. Hello? Ari ko di. Hindi na kapagbayaan. Sige, tamyaw Kaya ko PDA na po. Una lang? I-plug ko number ko. Di plug number mo. Pag gusto ka, kung i-plug mo number mo. Go, plug na. Wag. Plug na, go. 0981. 0981. Iwan. Ambal lang Ambal na bala. Isas. Palangga, thank you so much, kita. Bye. Sige, ambal dayon, kadugay. Well, sa mga ka-K5 naton, subong Ano ay hanang aton nga pakalam, subong? Kaopod si ka-K5 Kim. Pamatian, takaroon ang aton nga pakalam. Kaya mo naman subong ang aton nga plastaran. Grabe sang balita sini. Ang pakalam naton, perti ini kanami. Iti nga ang isabla ka driver. Ti driver ni siya. Hindi ko lang paghambalo na driver sang taxi o kon sa tricycle. Palangga niya ginagiya nga asawa Galing mo na bala nga ginatawag bala naton nga tamad. Nakabatsyag ka bala. Nga kun ka isa daw ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatsyagon ka guna-una. Hindi ka na kung ka isa makapugong. Sa tuman ka kakalam. Tuman ka init sang imo ginabatsyag. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol. Kag makalam nga balatsyagon. Oh, baby. Pagwala nga, kag dunganan ta ka. Dungan kita nga, magpakalam. Diri sa Pakalam to the Max. Pakalam to the Max. Ka-K5 naton! Para na si ka-K5 Kimberly. Mga ka-K5 pamati kamusubong. Sang bag-o naman nga balita, pero himuon naton istorya. Grabe na iya. Ayun nga po, good afternoon DJ Macho Kulit. Shout out ko lang nagali si Tolentino and Gonzalez family sa Putotan. Shout out ko lang naman Macho Kulit kay Tisoy sa Licandas dos San Jose Antique na nagpamati sa buong sa atong good afternoon. Ayun nga po, pa-shout out na nagali sa taga Haro Bulangan, gamati kami di subong sa pamilya Lim kag Bilyones kag Magbanwa. Ang aton istorya mga ka-K5, party naman ini sa isa ka driver, no, nga palangga yaman asawa ya. Pero nag-abot sa punto nga mag-abot sa bala. Wala siya ginatigangan, tamad-tamad gidyayaya. Kag isa pa bungangera. Hibaloon naton sa istorya ni ka-K5 Kim Kaluya. Meow, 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 meow. Mayong hapon, ka-K5 Kim, mga ko nga partner in life. Ka-K5 Kim? Wow! Doon nakita, takakaginabla sa SM, nag-inom-inom sang kape, subong. Kanami, nag-isang tingog mo. Wala man ako ng kape kaina. Ay, abi ko, ikaw to nakita ko. Dato karang asin ko sa kape, kapalpitit ko. Wow!
Sige. May mga balaan ko, may balita ka naman subong sakon. Ano ay ang title sining drama kag istorya kag pakalam subong nga hapon? Party sa driver nga palangga niya man ang iya nga asawa pero ginbayaan niya kay tungod tuman kataman. Sige ka K5 Kim, ang istorya. Yes, K5 Matt. Bago na naton nga mga characters subong nga hapon nga si Arnolfo kag si Mirna. Arnolfo kag si? Mirna. Kaya man ko ka K5 Matt, damo Mirna nga chismosa. Ang kwento ni K5 Kim Kaluyo. Pasok. K5 Matt, nagkilalahay ni sila ni Arnolfo kag Mirna sa ilaman nga eskwelahan sa una K5 Matt. Kay sa high school sila, crush ni Arnolfo si Mirna. Kay si Mirna, typical ba lang crush ng high school, nagbuong high school K5 Matt sa ilang batch. O ti, balaan niya man K5 Matt, si Mirna, medyo may ara-ara na K5 Matt. Si Arnolfo K5 Matt, medyo pulupigado K5 Matt. One time, nag-try man siya K5 Matt, nga pangalayagan, si Mirna. O kaya ang balya, basi kaya pa man, bisan dulangit kag lupa kami na duwa. Tapos ang to K5 Matt, to cut the story short, dito na ta sa time, nga nag-pangalayaganay kag nagdayunay na sila K5 Matt na duwa. Ni Mirna kag ni Arnolfo. Pagkatapos, nagaupod-upod man biyahi ang babayi. Yes, K5 Matt, ang muna ang ginasugat dulong nga service ni Arnolfo. Ang iya nga angkar-angkar kag buka isa tricycle. May naga-PM niyo. Doon nakarelate kita ko sa istorya. Padayon K5 Langga Kim. Kaya kung kaisa K5 Matt, sa pang nag-gulo biyahe, actually nag-proceed pa college, si Mirna K5 Matt, pero si Arnolfo, nag-stop siya kay tawag na sa kapikaduhon, di ka pahayad pala sa tuition K5 Matt, pero nag-decide sila duwa na mag-updanay o kung mag-live-in K5 Matt. So wala sila nakasal, nag-live-in lang sila nga duwa. Dira pa lang sila sa station, nag-live-in ng anay. Wow. Alam, may mga times sa K5 Matt nga ginadulong ni Arnolfo si Mirna sa eskwelahan sa gamit ang tricycle kag nagakabod-kabod na si Mirna kay Arnolfo. Asa nga nag-abot sa tiyempo nga nakabata sila nga duwa kabilog pero wala sila nakasal, no? Yes, K5 Matt. Okay. Kung sa aton abi, bisan mag-updanay, no feeling asawa kang banan na rin mo. Duway na lang taw, bahala na si Batman. Ang importante, nakita na ni Tuto ang estiwitis ni Inda. Pagkatapos sa K5 Kim. Pagkatapos sa K5 Matt, although K5 Matt, no, almost mag-graduate na lang to senior na, pero nag-untat siya, kay nagbusong siya sa iyang subang o kung siya una nga bata K5 Matt. That is why nga stay-at-home mom lang siya K5 Matt. Meanwhile, si Arnolfo nagabiyahe-biyahe. Si Mirna K5 Matt, malanandaan ni Arnolfo nga siyempre wala ni gaway ka panghugas pinggan, wala ni gaway, hindi ka balo mag-pangulaba, hindi ka balo tawag na K5 Matt, mag-himos-himos, mag-tikang-tikang. Siyempre mayaya ni sila sa una, or medyo tulutimbang K5 Matt sa una. Wow, grabe. Ano ba lang rason? Yes. Basta sa nag-abot ang point K5 Matt na nung nakita ni Arnolfo nga wala gid naga-learn o kung wala gid nagatuon, senior na nga maghimos-himos sa ilang balay, bisan madugay na sila nga nagaupdanay. Nagaka-turn off si Arnolfo, pangod nga magpuli siya, kapoy na siya pa mangugas ang pinggan, siya pa matigang. Tamad gali, tamad lace. Ginamba niya ni Mirna K5 Matt nga, ang niya gindakuan ko, ginpangaliagan mo ukag. Si ang lalaki, si Arnolfo, no?
Si Arnolfo naman, nag-obra siya sa construction nga area. Tapos kano magpuli siya nung K5 Kim, biskan kano pagkaon, wala agad sa ginaservisyoan. Yes, ka K5 Mat. Tapos yung ka isa, ang ilang kaldiro ka K5 Mat, diba? Pagbukas niya, panos na ang kanon. Ay, ala, hindi man nami. Kag nainit kano si Arnolfo, ka K5 Kim, kay ang tanan niya kano nga income sa iya nga pag-construction, ginabaka na lang kano siyang Shopee kag si Shein. Ginabaka niya ka K5 Mat sa latest tech. Oo. Mahilig siya kano magbakas ang gamit sang bata niya, tiyambas ang lalaki. Gamay pa man ang bata at nga ala kagid kabakal. Nahilig sa K5 Mat nga bisan nga nanay na siya, rasa sa balay nila, bisan kasi nga ginakulang sila sa kwarta, ang inugbakal nila sudan, ginabakal niya sa make-up set. Mahilig sa gali mag-color renotes ang iya nga itsura. Yes, ka K5 Mat, kaya balya dapat magbuwa ako, dapat prettyful ako. Kasi ano mo ya ka pa-makeup kung imo itsura, daw serum-serum. Daw serum-serum ginatsura mo yaya. Diba? Serum-serum nga may makeup. Correct. Oo. Biskan ano mo ya ka K5 Kimberly ka gwapa. Biskan wala kaya makeup gwapa ka gina. Pero kung itsura mo gani ka K5 Kimberly, daw kubal ka paho. Daw kubal ginatsura mo yaya. Diba? Tapos ang nahindian pag ito kay 5 Mat ni Arnolfo kay Mirta. Kung isang maabtan niya pa sa tubang balay nila, sa tupad balay nila, na nagatsulo chismis kag nagapamantay sa kabuhi sa iba. Hindi lang sa gali tamad, kung di membro man sa gali sa Chulo Chismis Group of Association. Chismusa gali. O yes, kay 5 Mat. Lang, permini na ginachismisan niya ang bata balato ni Adelfa. Mabusong ginamot, ang awa balatsura niya ko. Tayo. So mahilig sa gili mag-chismis. Ay. Well, mga ka-K5 Kim, balikan ta kada sa sugpon sa ngaton nga palatuntunan ang programa nga. Kakala. Alas 3:30 na. Di sa 88.7 K5 News FM. K5 News. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na Kampiyon na Serbisyo. Okay, tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako daw. Luha ito ako. Sabi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo. Nakabat siyang kabala, nga kung kaisa daw ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatsyagon kaguna-una. Hindi ka na kung kaisa makapugong sa tuman kakakalam. Tuman kainit sang imo ginabat siya. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol kag makalang nga balatsyagon. Oh baby, pagwala nga kag dumanan ta ka. Dungan kita nga magpakalam diri sa Pakalam to the Max. Yon sa Pakalam to the Max naton mga ka-K5. Sugpunan ta sa dili madugay. Magtamyaw anay si Matt Chocolate sa mga friends naton ha. Manamyaw ko anay. Good afternoon kay Ma'am Biggs PSJ. Hello kay Dan Mark na pamati na subong. Good afternoon sa imo nga sa imo kag sa upod mo da. Sa upod mo nga naga-uba-uba nga may mga pika-pikahon doon mag-ulang gwa presuwan. Good afternoon sa imo Dan Mark.
Ang gusto niyo magtamyaw di, tamyaw lang kamo diya. Good afternoon sa inyo. Kinatamyaw man natin ng mga friends natin dira sa may Ingori, La Paz, nga nagatutok sa aton macho kulit. Bawdo gusto tagi kaya updon ba? Din mo ko updon, ay. Tawag na kamo di mga ka-K5 sa 0919-099-9066 magtawag ka mo sa 0969-071-9481. May caller kita, Chip Lawrence. Ara-ara. May manawag ka no, Ay, after guro sa tawag, mo na guro kay K5 Kim, Kay K5 Kim, pasudlon ko na, anay ko kay Duga Pangayo, kay siya ka no manawag, sila di ka no, sige, tawag ka mo ni alert na kay parang, baka nakasugpon kami ni K5 Kimberly sang inyong sa amon nga story. Tawag na ka mo diliwaton ko 0919 0919-099-9066 kag 0919-098-6314. May caller kita sa line number 1. Hello, mayong hapon. Wala lang hapon, sir. Mayong hapon, gwapo. Sino ni? Si Katsupoy, sir. Si Katsupoy? Bongga nga itsura ni Katsupoy ba? Katsupoy, taga-diin ka? Taga Banwa City Hall. Banwa City Hall? Ay, Chusero? May mga Banwa City Hall, gali? Oo, Aba, pila na edad dito to? Ang edad ko gali, 17. 17? Pero ang tupad mo na, tsura ito, iwi-iwi. Ay, bongga na. Bongga, tsura ka kapod mo. Sige, may gusto ka man i-share? May miga ka na, Noy? Ay, wala pa, sir. Law-law, gali. Ano gusto mo sa isa ka babae? Ano ginapangita mo sa isa ka babae? Damol bibig, dako ngipon, ano? Damol kikik. Ay, lakalain mo lang yung man. Hindi lang mga binastos. Ano napangita mo sa isa ka babae? Ang napangita ko, sir. Wala ko malo. Basi lalaki ang ginapangita mo. Tamyaw. Tamyawada mga friends mo. Shout out na. Shout out galay sa taga Manila. Shout out kay Justin Garcia. Justin Garcia, sino pagid? Shout out kay Bingkoy Escobar. Kapagid? Sinday Butod. Sinday Tambok pagid. Sinday Butod, Sinday Tambok. Sino pagid? Sino pagid? Shout out kay Electron. Sinday Niwang pagid. Sino pagid? Ang mga chismusa sa inyo dahil shout out. Shout out kay Momay. Mga chismusa na. Momay, Caldet. Sige, salamat, Gid, sa pagpamati nyo sa amon, ha. Thank you, Gid. Pamati lang ka mo da. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Mga ka-K5 na to, sugpunan nato ng aton istorya. Pakalam to the man. Nakabatyag kabala. Nga kun kaisa daw ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatyagon kaguna-una. Hindi ka na kung kaisa makapugong sa tuman kakakalam. Tuman ka init sang imo ginabatyag. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol kag makalam nga balatyagon. Oh, baby. Pagwala nga, kag dunganan ta ka. Dungan kita nga, magpakala. Birisa, pakalam to the mass. Alright, pakalam to the mass ang sugpon sang aton nga istorya nga ginbayaan sang iya nga bana kay tuman, katamad, kag chismusa. Hello, gali kay Sir Kenneth Uy! Sir Kenneth Uy, idol, good afternoon. Okay, kay K5 Kim, continue ang imo nga palatuntunan. Yes, kay K5 man, nagapanayon ang istorya niya na kag ni Arnolfo. So dito na kita sa pagsulot is kag pagtulo pamantay-mantay ninyo nasa kabuhi isang ipad. Dito nagambal si Arnolfo nga
hindi ka gani, hindi ka limos sa balay mo. Hindi ka gani ka tingkam, hindi ka gani ka rapa, hindi ka ka ang mga bata mo daw badyaw, pero ikaw gwapa-gwapa. Pero amo na K5 mat, nga duga amat-amat, nga duga laylo or naga-turn off si Arnolfo kay Mirna K5 mat. Okay. Hindi lang sa chismusa, kundi tamaran pa. Pagalo siya magpagwapa K5 mat, yung bata, ito pinabayaan. Correct. Pa-shout out kay Boss Renz Alcantara, upod ko subong. Hello, Boss Renz, good afternoon. Halin kay Sir Kenneth Uy. Pagkatapos sa K5 Kim, medyo hindi lang siya gali tamad, kundi chismusa pa kag, abi mo ano pagid? Damak pagid siya. Kasi siyempre, higo man bala, di ba? Yes, K5 mat. Ikaw kaisa K5 mat, ang diaper sa bata, kinabutang yan lang sa gilid-gilid sa kinabalay. Ay, nano man. Ginapabayaan niya lang? Ginapabayaan niya lang K5 mat. Tapos parmila na ginambal na, ikaw lang na ginambalan niya parmila sa Arnolfo nga, kaya mo na na, ka dirty, ka ill. Do ginapakalain niya gali. Yes, K5 mat. Nasubrahan siya ka pa sa pagka-Disney princess. Hindi gali namin na. So pag-abot sa tiyempo K5 Kim, paano ginamat-amat bayaan sang lalaki o amigoy ang iya asawa? So mo to K5 mat, dulaan na siya aktor. Nadulaan na siya nagana sa asawa kay huwag na K5 mat. Pag-abot sa balay, tamad siya, chismosa siya, pati man, may mga bati-bati na to gapangita man. Si Mirna, sang makalot sang iya balat sabot na iba. Okay. But silingon galing hindi sa kontento sa iyabana, mangita pagid siya sang managkudkod sang iya nga lubi. Tapos okay, ang balya K5 mat, si tricycle driver ba na yan, balya kulang ni sa mga burluloy ko ang iya ginaibkan. Amo na nangita siya sang asukal de papa. Wow! Ang red nga sugar ang iya gusto, agod hindi siya mag-ano? Madiabetes. Gusto niya guro magpang-osang tubo nga matamis. Ang tubo lang sang DTX K5 pa? Ang iya nga pang-iton? Pang-iton. Ang gatulo-tulo ang tagok. Pagkatapos, pang wala audio si Kim Hinay. Hinay ka no audio ni Ma'am Kim kano ka K5 Lawrence. Ora na. Tudo na. Okay na? Pagkatapos, naging na. Tapos ang team song niya na K5 mat. Ano? Ni Mirna. Ano? Hello, give me all this money, my sugar daddy. Ay, garabe. May mga sugar gali, ha? Yes, K5 mat. Sa report, nadakpan kanusang lalaki si Mirna nga nagamiring. Sino ang ginmiring niya? Ang ginmiring niya K5 mat. Tago na lang natin sa pangalan nga si Richard. Basta Richard, daan K5 mat. Piso yun. Gwapuhon. Alam mo kaya kagulog ang obra ko. So nagkaya-kaya manggali si Mirna. Yes, K5 mat. Ang worst scenario K5 mat. Dito pa mismo sa sulod sang kwarto ni Arnolfo. Oy! Grabe, gali ang naagya niya. Hindi lang yun nami. Dapat ang team song nila amuniho. Valdez, kantahin kami ni K5 Kimberly sang imo nga theme song.
Dungan kita ka K5 Kim. Ready? 1, 2, 3. Sing. Hindi kita malilimutan. Una kita malilimutan. Pagkatapos sa K5 Kim, nalipatan niya guro nga may bana siya. Kagka K5 Mat. Natingala abi si Arnolfo sang pag-abot niya sa ilabalay. Ara sa kuna, sa gwasang yakwato, ilabata. Bayang nga, wala din asawa ko, wala yun natutulok-tulok di bata, namon. Tapos magsulod siya sa kwarto, wow, siya ang na-surprise. Grabe. Kaya na dugsing-dugsing si Richard kag si Myrna. Ay, grabe. Pero wala yan na caught in the act. Nga ginariband ni Tuto si Myrna. Gina-hot oil lang ka kay 5 Mat. Gin-hot oil ya? Grabe. Di siya nagkuha sa mainit nga mantika ka K5 Kim? Kaysa naabdan niya ka kay 5 Mat. Ginahaplos-haplos ni Richard ang paa ni Myrna. Ang paa ni Myrna? Oo. Sa babaw, pakanto sa idalo. Buperte gali ni. Sir Arjan, mamati ka na sa antike. Pagkatapos, sige nga kinikapikap. Mayo lang kay wala sila nadakpan nga wala pa naptun. Kaki 5 Mat, sang natulaan ko ni Arnolfo, si Richard, nga nagahaplos-haplos kay Myrna. Nagambal si Arnolfo, kaki 5 Mat nga, nagainano ka ba? Tapos nagambal si Richard nga, masahista lang ko, sir. Ang masahista lang sa kuno. Tapos kaki 5 Mat, hambal niya. Ang galanay-lanay kuno nga ginahaplos siya sa paa ni Myrna. Ointment lang kuno to. Ointment? The wings of love. Wow. Dito nag-abot sa punto nga ginbayaan niya gid yan. Yes, kaki 5 Mat. Kaya nagambal si Arnolfo, ano matyag mo sa akon Myrna? Hangad. Ano matyag mo sa akon? Bulag. Tama na ni. Tamad ka na gani. Chismusa ka na. Tanan. Kagwapa lang na ang bilin sa imo, ang nabalaan mo. Pero sa pamatasan, wala kagid. Nangita ka pagid sa iban. Hasta kaki 5 Mat. Si Myrna, yung bayaan man siya ni Richard. Tapos nagpakitluoy siya balik kay Arnolfo, pero hindi na siya pagbatunon. Kaya hindi isa kontento sa isa ka K5 Kim, di ba? Yes, ka K5 pa. Amo ng rason nga. Tamad ka na. Hindi ka pa kabalo magninlo sa sulod sang balay. No? Gastosera ka pa, chismusa pa, baw. O kadamo gid. Damo naka-relate sa aton nga istorya subong. So ang lesson nato nga kay 5 Kim ano subong? Dapat nga kung palangga mong isa ka tao, dapat hindi ka magpangita sang ipan. Kaya dapat, kung masunod ka sa pangabuhi, dapat kabalo ka ban mga buhi. Correct. Maglaba, magpaspingga, at magluto. Kaya kung hindi ka, pilakadlaw baya. Di syempre, bla ka kay 5 Kim. Ang bana mo nga driver, syempre, pag abot sa bala nyo, kapoy na na mo. Dapat, tagaan mo pagkaon. Ano pa ged? Timplahan mo kape. Paimnon mo sa gatas.
time nun mo siya extend. Okay. Ay kanami sa istorya naton nga K5 Kim. Salamat gid sa pag-upod mo liwat sa aton nga pagkalam. To the max. K5 Kim? Yes, ka K5 Mat. Bantayan nila duka. Ang iban pagid niya aton nga istorya. Buwas Istorya, naman. realidad sa kabuhi, realidad sa relasyon. Birigalakan sa pagkala. Bagarabi, gali niya pakalam to the max. Realidad ni siya, ha? Kina-istorya lang namon ang kakalatabo ng mga reports ang una. O, bantayan nyo, boss na naman, ha? Ginutod ni Inday ang iya nga pikulosang bana niya kay Gapangita Kirida. Pero doon, naman nyo man na sa una siguro. Well, sa mga ka-K5, thank you so much, Gid. Machokolit. Ara ko da karon sa Dumanggas, mga ka-K5, ha? Kita-anay kita da karon together with the Diamond 5 sa ilang How-Us Festival sa Miss How-Us 2024. This coming November 9, ka-K5, Machokolit Live at Municipality of Pututan. Machokolit of your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Nanay, love you. K5.